Jiliso Jengkro Nepali arong sining angsong pen manghumeme ahormu keklo. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Police Station angkang Jiliso Jengkro Nepali arong sining angsong pen manghumeme ahormu keklo pura kelongpon. Patumi Jakhong achiklo niphai 20 arni Jengkro Nepali arong along sining angsong pen manghumeme ahormu edon Nepali ahem nangkeklo pura kelongpon. Bangso ahormu Made in Korea pusi pangthekpon. Lapen Kheroni raikom asaikhi atum birta alongsi adim aklong an humridam pen non amat Kheroni raikom asaikhi atumsi labangso manghumeme ahormu cheparedengpon. Lasonsi Jiliso Jengkro Nepali arong sining angsong pen nangkeklo manghumeme ahormu kopi ason ikma non amat pangthekpon thekthelang. Lasi labangso manghumeme ahormu